Pamiarsa, puja wali ring Pura Kahyangan Jagat Sakenan, Kelurahan Serangan, Denpasar Selatan, kamargiang nemonin Rahina Suci Kuningan, tanggal 12 Agustus warsa 2023. Ida Betara nyejer salami tigang rahina kantos 15 Agustus warsa 2023. Puja wali kapuput olih Ida Pedanda Putra Telaga saking Griya Gulingan Sanur miwah Ida Pedanda Buda saking Griya Gunung Sari Ubud Gianyar, sane taler karauhin olih Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, Wakil Wali Kota Denpasar Kadek Agus Arya Wibawa, miwah jajaran. Pangenter puja wali Pura Sakenan Ida Bagus Gede Pidada maosang, kawentenan Pura Kahyangan Jagat Sakenan kapah dados tetiga, inggih punika Pura Dalem Sakenan, Pura Pasamuan Agung miwah Pura Susunan Wadon. Pangemong Pura Sakenan inggih punika Desa Adat Serangan, Desa Adat Pemogan, Desa Adat Kepaon, Desa Adat Kelan, miwah Desa Adat Kesiman, kairingin Puri Kesiman. Pamargi puja wali ring Pura Sakenan nyejer kantos 15 Agustus warsa 2023. Sakadi katahnyane upacara ngawigunayang upakara bebangkit, pula gembal miwah pakelem ka segara. Ring sajeroning nambakin kahanan kosek, pamedek kaaptiang nenten tangkil nemonin puja wali Kuningan, mawinan Ida Betara kantun nyejer salami tigang rahina. Puja wali saking katur kadi mangkin biasa, kadi biasa rutin punika. Apa bangkitan, pula gembal, pula gembal, tur sios-sios, madulur pakelem ring segara. Punika, pakelem ring segara. Punika nagingin Segara Ketih, Segara Ketih, wantah saking nguni sampun. Napi awan punika Pura Sakenane magenah irika ring telenging segara, kaiter antuk segara. Nah, raris areal Sakenan duwe, riki sampun ring ayun, Ida Betara Sakenan malinggih. Raris sedangin Pura Sakenan, Pura Pasamuan Agung. Pura Pasamuan Agung. Sisi kangin wenten malih siki Pura Susunan Wadon. Nika rangkean Sakenan duwe. Nah, punika. Raris sami kadi mangkin katur odal-odalan. Sami serentak katur piodalan rahinane mangkin nemonin Kuningan. Nah, raris kemong antuk desa adat duwe. Niki kadi mangkin lelima desa adat duwe sane patut kemong. Serangan, siki teritorial wilayah, raris Pemogan, Suwung Kepaon, Kelan. Madaging desa adat Kesiman. Muane kempon puri, pura duwe kailingan antuk Puri Kesiman. Duan Puri Kesiman katampa antuk desa adat Kesiman, sairing desa adat Kesiman. Titiang imbau ring para pamedek sareng sami, sampune konsen ring Kuningane mangkin, duane sampun wenten panganyar-panganyar, raris mengatur diri, mengatur diri, tangkil ka pura. Nah, edan upacara puja wali taler kadagingin sesolahan rejang, topeng sidakarya, baris gede miwah wayang lemah. Anutin seselah ring lapangan, panyiuan krama sampun ngosekin kahanan Pura Sakenan daweg galah semeng. Indrawan, Bali TV.